Ассаламу алейкум, қадірменді ұстаздар, оқушылар. Алла қалса, бұл кітап, бүгін бір кітапқа обзор жасаймыз. Бұл кітап сіздің ұлттық бірыңғай тестілеуден оқушыларға, плюс НКТ-дан жоғары балл алуға, УБД-дан жоғары алуға көмектесетін кітаптардың бірі, яғни мың бір есеп шығару жолымен физика пәнінен QR кодпен, және ол бірінші бөлім. Бұл жерде примерно 11 тақырып қамтылған, яғни бір қалыпты қозғалыс, бір қалыпсыз қозғалыс, бір қалыпты айнымалы қозғалыс, дененің шеңбер бойымен қозғалыс, күштер, жай механизм, импульс, энергия, механикалық жұмыс, қуат, пайдалы әсер коэффициенті. Кітап 208 беттен тұрады. Әр есепке жеке-жеке не істеген, жеке-жеке есептің, жеке-жеке QR мен есептерін шығару жолдары бар. Яғни бұл жерде тест, яғни 4 жауаптық, 4 жауап бар, мысалы А, Б, С, Д және 6 жауаптық бар, A, B, C, D, E, F ке дейін. Яғни бұл есептер жаңа бағдарламаға сәйкестендірілген, сондықтан бұл кітап сізге не 50 балдан 50 балл алуға, яғни көмек береді бұл кітап. Яғни кітап 3 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімінде 1000 есеп бар, екінші бөлімінде 1000 есеп бар, үшінші бөлімінде тоже 1000 есеп бар. Қазіргі таңда бүкіл Қазақстанға бұл кітап сатылып жатыр және бұл кітаптың пайдасын бұл кітапты алып және оны пайдаланған кезде бұл кітап сізге бұл кітаптан ажырамайтындай боласыз. Бұл кітап әрбір мұғалімнің, әрбір физика, математика таңдап жатқан оқушылардың қолында міндетті түрде болуға, яғни УБТ-ға, НКТ-ға дайындалып жатқан кезде, плюс мектепте оқушылар оқып жататын болсаңыз, бұл кітап сіз үшін, қадірменді ұстаз. Және егер сіз УБТ-дан жоғары балл жинағыңыз келсе физика пәнінен, онда мына кітап міндетті түрде, мына кітаппен сіз дайындалыңыз. Және бұл кітаптың тренажер деген кітабы бар, ол жерде мүлдем есептер шығару жолдары жоқ. Сол кітапты және осы бірінші бөлімін, екінші бөлімін, үшінші бөлімін бірге сатып алатын болсаңыз, Алла қалса басқа кітаптар сізге почти не керек емес болып қалады. Сондықтан қадірменді ұстаздар, оқушылар, мына кітапты как маман ретінде, мен өзім химикпен, өзімде 1000 есеп деген кітап шығарғанмын, ол бір ақ бөлім болатын. Енді мына орбиталь баспасынан бұл кітапта 3 бөлім болып нестеді шығардық. Мына Әлекбаров Дінмұхаммед деген ұстазымыз осы кітаптың авторы. Алла қалса бұл кітап бүкіл Қазақстанға тарап жатыр. Сізде бір кітапты 1000 ақ дана шыққан, сонда әрбір кітаптан бір кітап алып қалуға тырысыңыз. Рахмет сіздерге. Сау болыңыздар.